Хабар агенттігі Global Start Fund және Бақыт Килыбаевтың сценарлық шеверханасы жалпы қазақстандық шанрақ әуендері байқауын жариялайды. Барша қазақстандықтарды байқауға қатысуға шақырамыз. Байқауға қатысу үшін бүкіл отбасымен ән айтып, оны видеоға таспалап, singingfamily@khabar.kz мекен жайына жіберіңіз. Конкурсқа отбасылық шармашылық командалар қатысады және конкурстық тапсырманы орындауымен бағаланады. Байқаудың бірінші турының шарттары бойынша біз қатысушыларды тіл, жанр, тақырып таңдауда шектемейміз. Біз байқауға қатысушылардан таң қалдыратын бейне жазбалар күтеміз. Сондай-ақ, қолыңызда бар гаджеттерді пайдаланып, түсіруді ұсынамыз. Егер сіз музыкалық аспаптарда ойнасаңыз, және өзіңіз сүйемелдей алсаңыз, тіпті керемет. Біз қатысушылардың жан-жақты шығармашылық идеяларын барынша қолдаймыз. Түсірілген бейнеклипті өз талғамымызға қарай монтаждауға рұқсат. Біз үшін ең маңыздысы сіздердің өнерлеріңіз бен позитивті көңіл-күйлеріңіз. Хабар агенттігі Global Start Fund және Бақыт Килыбаевтың сценарлық шеберханасы шанрақ әуендері байқауының басталғанын ресми түрде хабарлайды. Байқау туралы сізді қызықтырған барлық ақпаратты мына мекен жайдан таба аласыздар. singingfamily.kz